Jo, to ja. Zaczynamy kolejny odcinek. Będziemy musieli z Lordem Haganem ogarnąć sprawę żywności oraz wody pitnej. Na co byłby kontrakt i... Ja znalazłem twój dziennik. Dziękuję тебя, syn mój. Надеюсь, тебя не сильно обременили эти поиски. Нет, все в порядке. Тогда вот, возьми эти магические свитки как награду за свои хлопоты. Спасибо. С Ватрасом тоже споро заданий есть, не? Окей. Но в Экспо нас не распещают тими заданиями. Робимы я, бо робимы, але właściwie, ну... No nie rozpieszcza to. Za główne zadanie moglibyśmy dostać, nie wiem, z 2000 expo, a tutaj dostajemy 200. A wiecie, ja do levela potrzebuję coraz więcej już, bo mam 14 po 8. Dobra, idźmy do pana Lorda Hagena. Krwawe kielichy też będę musiał ukraść niedługo. Что тут нужно, куску бунтарского дерьма? Panie Lordzie Hagenie. Меня прислал торговец Лютера. Он просит тебя предоставить ему точные объемы этих продовольственных поставок. Понимаешь, я могу лишь предоставить тебе сведения по продовольствию для тех паладинов, которые находятся здесь. Харинисе. Однако кроме них существуют и другие отряды. Эта экспедиция была очень важна для короля, поэтому в Харинис прибыло не менее сотни лучших бойцов ордена. Но в городе было слишком мало места, чтобы разместить их всех. По этой причине большая часть паладинов под командованием лорда Варуса и отправилась в королевский форт Асган. Королевский форт? Здесь, на острове? Нет, он находится на одном из маленьких островков, рядом с самим Харинисом. Просто единственный путь, который ведет в этот форт, находится на этом острове. Подземный проход в горах, к востоку от самого города. Всего день пути, и ты уже на месте. Вот поэтому мои расчеты относительно объемов этих поставок могут быть неточными. И как мне получить точные сведения о продовольствии? Думаю, мы можем поступить следующим образом. Я отправлю человека в форт Асган, командующему Варусу. Он подготовит список всех тех припасов, которые нужны ему и его людям. А я, в свою очередь, подготовлю такой же перечень необходимой провизии, но только для тех паладинов, что находятся под моим командованием. Думаю, это даст вполне точную картину тех объемов продовольствия, которые необходимы всей нашей экспедиции. Однако я не могу послать к Варусу никого из своих людей, поэтому мне кажется, что самая подходящая кандидатура на роль такого посыльного — это ты. Согласен? Хорошо, я согласен. Другого ответа я от тебя и не ожидал. Теперь отправляйся к Варусу, а я за время твоего отсутствия подготовлю свой список. После того, как вернешься из Асгана, вот, возьми этот приказ. Увидев его, стражники тебя пропустят в порт. Теперь можешь идти. Хорошо. До форту Асган мусимо идти, так? Только, ну, я бы волал najpierw zdobyć jeszcze level. 150 expa, no niedużo. Bo niedużo, ale fajnie by było to zdobyć. Dobra. Jakie zadanie mógłbym jeszcze zrobić? Odkupienie winy. Z latarnią morską Jacka. Nie oddałem. A to też jest exp. Już dawno zapomniałem oddać tego zadania. Zupełnie o nim zapomniałem. No, do tego fortu Asgan będzie się trzeba udać kiedyś. Tylko czy ja chcę to robić w tym odcinku, czy jeszcze w innym? Będzie jeszcze gorzej. Na razie mi tam nie jest jakoś bardzo spieszno. Tam chyba przepłynąć mogę, tak mi się wydaje, co? Dobra.
Patrzcie, biegamy? A nie, wytrzymałość tracimy. Rzeczywiście, prawda. Mnie to i tak. Do kogo miałem iść? Jacka. Hej! Nie musisz się już martwić o bandytów zajmujących twoją latarnię. Naprawdę? Świetnie. Nareszcie mogę wrócić do pracy. Chodź ze mną do latarni. Jest z niej wspaniały widok na morze. Zadanie zakończone, zgadza się. Dla Garvela nie mam jeszcze informacji dokładnych. Bo musiałbym drugi rozdział aktywować. Z automatu. Dobra. No i idą te zadania, tak? Chociaż nadal jest ich trochę. Trochę ich jest. Dopiero jak do Jarkendaru się udam, to też dużo mi ubędzie. Ale i też przybędzie. Jedno odchodzi, drugie przychodzi, co nie? Dobra. Udajemy się teraz do... Ile mamy? 23 punkty nauki. Udajemy się teraz do Gildii Złodziei. Nigdy w życiu mi się nie spodziewał, że ja tak często będę podróżował do Gildii Złodziei. Z tego, bo to było zadanie z kielichami i to tyle. No i nauczenie się umiejętności. Hej, ty! Chcę być bardziej zręczny. Chcę być... 300 sztuk złota. Aha. A ja potrzebuję 80. To ja i tak muszę wbić jeszcze jeden poziom, kurde. Więc ej, nic mi z tego. Co? No, wymagana zręczność 80. To jeszcze jeden poziom potrzebuję, czyli to jest prawie 10 tysięcy expa. Dużo. Mogę ci sprzedać przedmioty. U mnie jest bandit. Dobra. Co, Fort Asgard? Asgan. No chyba tak. Prześpijmy się godzinkę. Jak się to nazywa? Fort... Jak się tam udać? Alkohol ludzi otwiera, to nie. Puchar Karima też nie. Na wschód od miasta. Na wschód od miasta? Serio, na wschód od miasta? W którym niby miejscu? Coś mi się wydaje, że w tym odcinku tam nie dotrzemy jakby. Przymierzać się mogę, ale że raczej nie dotrzemy tam tak szybko. No trudno. Wschód od miasta. No tu jest wschodnia brama. Strażnik miejski. Nie mam pojęcia, co on tu robił. Naprawdę nie wiem, którędy to. Dobra, tu jest latarnia morska. Ja bym tu się mógł udać. Podziemne przejście. Zastanawiam się, czemu to ma służyć, to podziemne przejście. Skoro można przepłynąć. No ale Paladyn by nie przepłynął, tak?
Dobra. Ej, parień, ty co, zabłudził się? Dlaczego tak uważasz? Jak, z czego? Tu же ничего нет. Chcę się tylko trochę rozejrzeć. Хорошо, будь моим гостем. Хочешь кусок мяса? Chętnie. Держи. Вкуснейшая нога кротокрыса. Приготовлена по моему собственному рецепту. Что ты тут делаешь? Как что? А хочешь, что же еще? В лагере скукотища жуткая, а тут просто... Кстати, ты был в нашем лагере? Если хочешь стать настоящим охотником, то тебе обязательно нужно там побывать. А где находится ваш лагерь? В небольшой ложбине, что находится по дороге между фермой Анара и Бенгара. Не волнуйся, его пропустить сложно. Если случайно забредешь туда, то поговори с Фальком. Он у нас старше. И как... Отлично. На... В основном на падальщик. К тому... О. Może mógłbyś mnie czegoś nauczyć? Właściwie czemu nie? Mogę ci pokazać, jak się posługiwać łukiem. Dobra, widzę, że są tu ścierwojady, więc źródło expa mamy jakieś. Dobra. I na górę idziemy. Rzadko kiedy tu się przychodzi, co nie? No, nie ma bardzo powodu. Tutaj rzeczywiście nic się nie dzieje. Ale widok ładny. Ja pierdzielę. Z zębaczami nie daję rady jeszcze. A mam kurwa 15 poziom i mam no silną postać. Normalnie przecież z takim pancerzem, z takim ekwipunkiem to powinienem sobie dawać radę. Ale nie tu. Widocznie nie tu. Dobra. Wyszukam w necie, gdzie się idzie do Fortu Asgan. Gothic 2 Returning Fort Asgan. Lokalizacja występująca w Gothic 2 Returning. Fort leży na jednej z wysepek i na drogę do podziemny tunel, do którego możesz wejść w niewielkiej fortecy leżącej w pobliżu farmy Onara? Aha, stamtąd aż. Aha, no jest tam jakiś forcik, rzeczywiście. To aż stamtąd? Czyli to będzie jako odrębna lokalizacja w ogóle, tak? To nie jest tak, że ja mogę sobie przypłynąć czy coś. Aha, no nie wiedziałem. Zupełnie nie wiedziałem. No dobra, ale mogę tam iść chyba. Tylko czy już chcę w tej chwili? No tak właśnie myślę. I... Chyba tak. Chyba już chcemy. Chyba już możemy tam iść. Powbijamy tam expa, pozabijamy sobie troszeczkę zwierząt, więc to będzie odrębna lokalizacja zupełnie. Fort Asgan. Tak się będzie nazywał odcinek 51. W naszym wykonaniu. Noć niewielka wysepka. No zobaczymy. Czy taka niewielka? Jak idziemy od razu, to udamy się do farmy Onara, odbierzemy pieniądze. Rzadko kiedy to robimy ostatnio. Jakbym miał teleport, to robiłbym to regularnie, ale nie mamy.
Nie mamy. Wiecie, co mnie denerwuje? Że nasz Power Spike ciągle się zatrzymuje w pewnym miejscu, co nie? I załóżmy teraz, jak ja wiem na przykład, jaki mam łuk, jaki mam pancerz i jaki mam miecz, no to to się nie zmienia mi na przykład za odcinek, czy za dwa, czy za trzy. Tylko jak już się coś zmienia w naszym ekwipunku, to jest to takie wow, co nie? Znaczy ja wiem, że też sam do tego doprowadzam, bo tego pancerza najemników nie chciałem kupować, bo nie chciałem tracić 2000, tylko wolałem już tego, jak on się nazywa, kupić. Tego bandity, złodzieja znaczy. Co wymaga 80 zręczności. Ej, czy ja mam więcej zręczności jak siły? No niedługo tak będzie. Niedługo tak może być. Ale chujowo mi się tymi rapierami walczy. Naprawdę chujowo. ...67 w jednoręczną broń. Na pewno będę celował też bronię... dwie bronie. A będzie coś takiego. Oj, będzie. Ten fort gdzieś tutaj na prawo jest. Piszmy grę jeszcze raz. I się powoli w tego Gothica gra. Ile mamy już godzin za sobą? Godzin mamy 24 godziny 23 minuty. Czyli prawie 25 godzin za sobą. Okej, okay. A niby zalecają, że będzie 250 godzin. Zobaczymy. Jestem niezmiernie ciekawy tego fortu. W sensie zawartości, zadań i tak dalej. Czy to będzie duże, czy to będzie małe? Nie musiało się tak zdarzyć. Dobra. Biegniemy czym prędzej. Bo Honor nasze pieniądze przepija właśnie. Ach ta, 3,5 koła równo mam teraz. No i dobra, Fort Asgan. To w tym celu muszę tutaj na lewo jakoś iść. Inaczej bym się do tego zabrał. Wie, że na wschód to spoko, tylko ja nie widziałem, że to tak daleko na wschód. I podziemny tunel aż taki, że na inną wyspę. Dziwne to wszystko, co nie? Tu jest. Okej, okay, a mogę w jakiś taki dziwny sposób wejść tutaj? W sensie taki sposób? Jak widać, mogę. Стой! Только люди, которые состоят на службе короля, имеют доступ в крепость. И только по личному распоряжению самого лорда Хагена. У меня есть приказ от лорда Хагена. Вот, держи. Да, действительно. Хорошо, ты можешь войти. Повне сдивён же наемник. Давай проблем. Понял? Эй, там, наверху! Опускайте ворота! Проходи. Niedaleko do Dextera w sumie stąd. Obserwujemy cię, więc lepiej o tym pamiętaj. W końcu końców oni cię k temu wynudzą. Czego wy ode mnie chcecie? Ten fort wygląda słabo. Drewnianie troszeczkę. Ale obstawiam, że jego przeznaczenie w tej grze, prócz tego, że jest tutaj tunel, to jest... Wczytuje mi co? Świat? Będziemy drżać. Aha, już przyszedłem.
Okej. Dobra, widzę krwiopijcę. Osiemnasta godzina. Dobra, widzę stworów dużo jakoś nie ma. No w sumie nie powinno być, no to jest... Walczył z jakimś krwiopijcą pewnie. Który się zrespił tu na mordzie. Czego ty chcesz? Ej, parień. Jedna bestia mniej. Я прошел через горный проход. А что, тебя это удивляет? Конечно. Тут не так часто можно встретить новое лицо. В особенности наемника. Интересно, что за дело привело в форт паладинов такого человека, как ты? А мне обязательно отвечать на твои вопросы? Или можно просто зайти в форт? Хм, да нет. Можешь и не отвечать, если тебе так хочется. Ладно. Проходи, только постарайся особо не доставать наших парней. Они и так последнее время все на нервах. То ты не задаешь мне питание. Сам понимаешь, лишние проблемы нам здесь не нужны. Я постараюсь. Кто ты? Мое имя Орта. Я паладин короля и покорный слуга Иноса. А чем ты тут занимаешься? Ха, странный вопрос. А чем, по-твоему, может заниматься паладин короля? Понятия не имею. Может, скажешь? Единственный удел паладина — это битвы во славу Инноса и короля. Этим мы живем и дышим. Но мне кажется, что здесь сейчас не с кем сражаться. К сожалению, ты прав. И это сильно меня огорчает. Да и не только меня. Вся эта безмятежность и присущая ей скука — наихудшее, что вообще может быть. Ну раз так, почему же вы тогда торчите в этом форте, а не отправитесь, например, в долину рудников? Насколько мне известно, там скучать вам точно не придется. С радостью, но пока лорд Варус не отдаст нам такой приказ, мы не сможем покинуть этот форт. Так что приходится пока сидеть здесь без дела. Добра, Орто, Ортофотомапа. No są jednak postacie tutaj. Nie mówię, o kurwa, ile was tu jest? Co wy tu robicie? Jeszcze wszyscy w zbrojach. Wojny klonów normalnie. Star Wars Wojny Klonów. Rycerz. Rycerz. Gdzie jest ten Varus? Nie chcesz iść? Mnie nikogo nie odkrycie. Lepiej, żebym cię już tam nigdy nie przyłapał. Serio? Dobra, chuj im w dupę. Кто пустил этого наемника сюда? И в месте, и тут тоже задаю это питание. Кто пустил этого наемника сюда? Где этот Варус целый? Кто пустил этого наемника сюда? Кто пустил этого наемника сюда? Gdzie jest Varus? Zdobiony kufer. Też fajne imię. Zdobiony kufer. Lewo, prawo, prawo, lewo, prawo. Zapiszmy. Lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo. Lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Ryba. O, eliksir zręczności, super. Nie wiadomo już, komu można ufać.
Żywność też mi się przyda. Okradnijmy wszystkich najlepiej. Pogadajmy z tym Orto, bo to jest jedna z nielicznych postaci. Расскажи мне о форте. Он был основан еще при короле Рабаре Первом для прикрытия южных рубежей Хариниса. До войны с орками здесь в основном жили рыцари и паладины. Но после того, как над долиной рудников был возведен магический купол, почти весь гарнизон был отправлен обратно в Миртану. А тут остался лишь небольшой отряд королевских гвардейцев и местное ополчение. Но... Как вы попали сюда? Большую часть из нас перевезли сюда морем, на корабле. Остальные же остались в Харинесе. А почему вы просто не прошли по суше? Путь морем намного короче. И к тому же вход в форт располагается рядом с фермой Анара и поддерживающими его наемниками. Вы что, испугались этих людей? Нет, конечно. Ха-ха-ха. Паладинов короля вряд ли можно испугать обычными наемниками. Но сейчас, мне кажется, довольно нецелесообразно вступать с ними в открытый конфликт. К тому же, пока не прояснилась ситуация в долине рудников, лорд Варус вряд ли отдаст приказ о начале атаки. Угу. Лорд Варус? Ну да, он командир нашего гарнизона. Суровый человек, я тебе скажу. А где я могу встретиться с ним? Дом в центре форта. Там на втором этаже. Ты найдешь его. Вот только не думаю, что Ланс пропустит тебя. А кто такой Гланс? Охранник, что стоит на входе. Поэтому, если у тебя нет серьезных причин для встречи с лордом Варусом, можешь даже и не пробовать. Угу. Dobra, na tym odcinek zakończymy. Jo.